เริ่มได้ไหมครับเราเริ่มเลยไหมเราเริ่มเลยไหมเริ่มนอกจะดีเองขออนุญาตเริ่มเลยไหมครับหรือว่าไงคุณปฏิกรว่าไงครับเริ่มเลยเราเริ่มเลยเนาะเดี๋ยวจะเวลาไม่พอแต่รู้สึกเสียงรบกวนไงเกิดติดโคโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตโทษทีเดี๋ยวใจเย็นแนะนำคุณก่อน ก็ฮัลโหลขออนุญาตเข้าเซสชั่น2เลยนะครับAluminium Composite 2นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณพลลิศวาลิศครับพลวลิศอังคณาพิวัฒน์นะครับจากบริษัท BFM Polic นะครับตบมือต้อนรับคุณพลวลิศพลวัฒน์อะไรนะพลวลิศเรียกป๊อกก็ได้กุ้งใจชื่ออะไรนะป๊อกคุณป๊อกนะโอเคเชิญครับก็ขอบคุณนะครับทางสมาคมที่ให้โอกาสขึ้นมาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ตรงนี้นะครับก็ขอเริ่มเลยนะครับก็ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท BFM นะครับเป็นที่ข้อมูลเตอร์ที่ BFM นะครับซึ่งจำหน่ายวัสดุประกอบอาคารนะครับหนึ่งในนั้นเป็นอลูมิเนียมคอมโพสิตยี่ห้อโพลินะครับผลิตโดยบริษัทมิตซูบิชิเคมีคอลอินฟราเทคนะครับคือมีทุกอย่างนะเมื่อก่อนเป็นมิตซูบิชิเคมีคอลนะครับเพิ่มเป็นมิตซูบิชิเคมีคอลอินฟราเทคนะครับโอเคขอให้โทรกลับมาเรื่องอลูมิเนียมคอมโพสิตที่เราคุยกันวันนี้นะครับบางท่านยังไม่นึกภาพไม่ออกว่าอลูมิเนียมคอมโพสิตเป็นอะไรนะครับจริงๆเขาเรียกเป็นคอมโพสิตก็คือวัสดุที่มีการประกอบนะครับหลายๆเลเยอร์รวมกันนะครับอินทิเกรตกันแล้วกลายเป็นวัสดุชิ้นใหม่ที่มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นนะครับอย่างอลูมิเนียมคอมโพสิตเนี่ยเขาจะใช้อลูมิเนียมเป็นผิวด้านนอกนะครับซึ่งความหนาก็แล้วแต่ชิ้นที่3ชิ้นที่4ชิ้นที่5นะครับแล้วก็จะมีบริเวณที่เป็นตรงกลางที่เป็นไส้กลางนะครับซึ่งไส้กลางตัวนี้จะเป็นตัวประสานระหว่างตัวอลูมิเนียมทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับแล้วส่วนด้านภายนอกก็จะมีการทำสีเคลือบซึ่งสีเคลือบก็จะมีด้านหน้าและด้านหลังนะครับในส่วนด้านหน้าเองก็จะเป็นตัวสีที่ถ้าใช้ภายนอกก็จะเป็นที่ทนเป็นพิเศษนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นพวกสนิมพวกที่ทำพวกสนิมต่างๆเพราะว่าไม่ต้องการความสวยงามนะครับแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าถ้าการทำดีไซเนอร์อยากจะได้สกรีนที่มีสีสันข้างก็จริงๆก็ทำได้นะครับโอเคคอมโพสิตเองสามารถจะทำตัวสกรีนเนี่ยได้ทำจากวัสดุได้หลายชนิดนะครับซึ่งดูจากด้านขวานะครับตารางด้านขวาก็จะมีไทเทเนียมนะครับสแตนเลสนะครับคอปเปอร์ซิงค์นะครับอลูมิเนียมนะครับในเมืองไทยเท่าที่ผมเห็นก็คือจะใช้อลูมิเนียมซิงค์แล้วก็คอปเปอร์นะครับแล้วก็มีสแตนเลสบ้างบางรายการแต่ไทเทเนียมเนี่ยในเมืองไทยยังไม่มีนะครับส่วนตัวไส้กลางเองณปัจจุบันเนี่ยไส้กลางมีอยู่4ประเภทนะครับก็มี PE ซึ่งเป็นรุ่นแรกของตัวคอมโพสิตนะครับแล้วก็อีกหลังจากที่ PE เกิดเป็นเชื้อไฟนะครับเราทราบว่า PE เป็นเชื้อไฟก็มีการดีเวลลอปตัวไส้กลางที่ไม่หลักไฟนะครับก็คือ FR นะครับและในปัจจุบันมีการดีเวลลอปตัวไส้กลาง A2 และ A1 ขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของไฟไหม้ในอาคารนะครับโอเคก็เราจะพบเหตุการณ์ไฟไหม้ในหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับอย่างเช่นที่ออสเตรเลียอเมริกาอังกฤษนะครับหรือว่า UAE นะครับหรือแม้กระทั่งในสิงคโปร์นะครับส่วนใหญ่สาเหตุที่เกิดในการไฟไหม้รุนแรงมักจะเกิดจากไส้กลางที่เป็นไส้กลาง PE นะครับเนื่องจากตัวไส้กลาง PE เป็นวัสดุที่ใช้ได้ง่ายนะครับมีจุดหลอมเหลวต่ำเพราะฉะนั้นเวลา
มันโดนไฟทุกความร้อนแล้วมันก็ไหลไปตรงไหนมันก็คือเชื้อเพลิงอยู่ดีนะครับเพราะตัวมันเองเนี่ยสามารถติดไฟได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างรุนแรงเลยนะครับและนอกจากนั้นมันยังมีการปล่อยควันที่เป็นพิษนะครับทำให้การเขาเรียกอะไรนะหนีหลบหนีจากไฟไหม้นะครับในอาคารเป็นไปได้ยากนะครับแล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้คนตายในอาคารนะครับซึ่งปัจจุบันเองนอกจาก PE แล้วยังมีตัวที่เขาเรียกว่าไส้กรองที่เป็นเรื่องปลอมนะครับอย่างเคสหนึ่งในสิงคโปร์แล้วกันนะครับบริษัทหนึ่งขาย FR1 FR2 นะครับเวลาลูกค้าซื้อ FR1 ซึ่งเป็นไส้กรองที่ราคาแพงกว่าแต่พอไปติดตั้งจริงปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งไฟไหม้นะครับแล้วทางรัฐบาลสิงคโปร์เข้ามาดูแลนะครับแล้วพบว่าตัวไส้กรองตัวนี้เองที่ติดตั้งบนอาคารตัวนั้นไม่ใช่เป็น FR1 ตามที่เขาบอกนะครับหลังจากนั้นที่สิงคโปร์ก็มีมาตรการต่างๆตัวอย่างเช่นมีการจัดเรนเดอร์นะครับว่าบริษัทไหนสามารถจะเข้ามาขายในประเทศสิงคโปร์ได้นะครับเรื่องที่สองก็จะมีเรื่องการทดสอบนะครับทั้งเป็นเทสก็คือหมายว่าไปเก็บตัวอย่างที่โรงงานเก็บตัวอย่างที่หน้างานจริงมาทดสอบว่าไส้ต่างนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะครับซึ่งในวันนี้นะครับในหลายประเทศมีการเรียกอะไรนะมีการเข้มงวดในเรื่องของกฎหมายมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นที่มาว่าทำไม ACM ถึงจะต้องมีการทดสอบเรื่องไฟนะครับซึ่งการทดสอบเรื่องไฟเนี่ยผมขอแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มหลักๆได้เลยกลุ่มแรกก็คือเป็น small scale นะครับก็คือเป็นสเกลเล็กๆทดสอบง่ายๆชิ้นส่วนที่งานก็ประมาณไม่เกิน50 เซนนะครับกลุ่มถัดไปก็เป็น intermediate scale ก็คือสเกลขนาดกลางนะครับซึ่งก็จะมองเห็นพฤติกรรมบางอย่างมากขึ้นเช่นพวกดรอปเลตนะครับติดไฟแล้วหยดลงมามากไหมมีสโมกมีควันไหมนะครับการปล่อยความร้อนเป็นยังไงการเฟรมการลุกลามของไฟนะครับเป็นยังไงส่วนfull scale นะครับก็จะเป็นขนาดที่เป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับซึ่งมีการใช้งานในเรื่องของการติดตั้งคล้ายๆกับการใช้งานจริงนะครับซึ่งก็จะมีมาตรฐานอยู่2 กลุ่มแล้วกันกลุ่มแรกก็คือเป็นพวกเป็นผนังสำหรับ ACM นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเขาเรียกว่าผนังทนไฟนะครับซึ่งผนังทนไฟเองเนี่ยก็จะรองรับด้วยมาตรฐาน ASTM E119 นะครับในขณะที่ตัวที่เป็นผนังที่ใช้ทดสอบสำหรับอลูมิเนียมคอมโพสิตจะเป็นมาตรฐานที่เขาเรียกว่า ASPA 285และตัว BS8414 ซึ่ง BS8414 เนี่ยคือพัฒนาหลังจากที่เป็นเปลวถูกไฟไหม้นะครับซึ่งตัว BS8414 เองมันจะดีกว่าตัว ASPA 285ในเชิงของความรายละเอียดของการทดสอบด้วยกันก็คือ1คือขนาดของตัวการทดสอบใหญ่กว่าซึ่งจะมองเห็นเรื่องเฟสสเปซเรื่องการลุกลามของไฟเรื่องอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปของด้านหลังผนังนะครับได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับโอเคอันนี้ก็ให้ดูนะครับว่าการทดสอบใน small scale test มีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ทดสอบยังไงนะครับเดี๋ยวขอไม่ลงไปไม่แตะนะฮะเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของอินเดียมากๆนะครับโอเคแต่หนึ่งในนั้นนะครับที่สามารถทดสอบได้ในประเทศไทยนะครับก็คือ ISO 1928นะครับซึ่งเอาไส้กลางของตัวคอมโพสิตเนี่ยนะฮะเอาไปเผาแล้วดูว่ามันปล่อยความร้อนเท่าไหร่นะฮะซึ่งถ้าเป็นตัวไส้กลางในตามจริงจะปล่อยความร้อนไม่เกิน15 เมกะจูลต่อกิโลกรัมนะครับแล้วเดี๋ยวจะว่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงเป็น15 เมกะจูลต่อกิโลกรัมนะอันนี้มีเลข17กับ57นะครับก็เป็นที่ตัดสินแล้วต่อกลางก็จะเป็น SCM E1 E84 หรือ EN3501 นะครับที่ทดลองเป็นป้านะครับถ้า E84 เป็นป้า SCM EN3501 จะเป็นผนังนะครับแล้วก็เป็น last scale ที่เป็น NFPA 285นะครับซึ่งเขาจะจำลอง
ตึก2 ชั้นนะครับแล้วก็ติดคอมโพสิตไว้ภายนอกแล้วก็มีช่องหน้าต่างอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีการติดเบอร์เนอร์2 ตัวเบอร์เนอร์ตัวแรกอยู่ในอาคารนะครับติดก่อน10 นาทีแล้วก็มาติดเบอร์เนอร์ตัวนึงที่ด้านนอกเป็นคอมโพสิตนะครับแล้วดูว่าไฟลุกลามออกไปเพราะนอกขอบเขตไหมมีไฟทะลุไปด้านหลังของตัวคอมโพสิตไหมนะครับตรงบริเวณทั้ง2นะฮะแล้วก็มีเกณฑ์ในการผ่านก็คือถ้าสมมุติว่าไฟไล่ออกนอกกรอบกว้าง5 ฟุตสูง10 ฟุตก็คือไม่ผ่านนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นตัวใหม่นะครับก็คือ BS-414 ซึ่งตัวนี้มันจะทดสอบรุนแรงกว่าตัว LSA 285นะครับนั่นคือ1เรื่องผนังนะครับขนาดของสเกลของตัวการทดสอบนะฮะเป็นสเกลที่ใหญ่กว่านะครับก็คือถ้าเป็นLSA 285นะครับเขาจะทำผนังกว้าง4 เมตรเป็นผนังเรียบๆนะครับแล้วก็สูงประมาณ5 เมตร 50นะครับขณะที่ BS-414 เนี่ยทำผนังสูงประมาณ8 เมตรนะครับแล้วทำเป็นผนังมุมฉากนะครับซึ่งด้านหนึ่งกว้าง2 เมตร 60ด้านหนึ่งกว้าง1 เมตร 50การที่ทำเป็นผนังมุมฉากเนี่ยมันจำลองเหมือนกับว่ามุมตัวนั้นเองเนี่ยจะเป็นตัวทำให้ไฟมันร้อนขึ้นเมื่อเทียบกับผนังที่เรียบธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเวลาไฟไหม้ตัวคอมโพสิตที่ผ่าน BS-414 มันจะถูกทดสอบหนักกว่าตัว LSA 285นะครับการทดสอบใช้เวลา30 นาทีเหมือนกันนะครับแต่ไฟที่ใช้ระหว่าง LSA 285 กับ BS-414 แตกต่างกันคือตลอดการทดสอบเนี่ย BS-414 เนี่ยใช้ไฟในปริมาณที่มากกว่านะครับก็คือ3 เมกะวัตต์เทียบกับตัว LSA ใช้แค่ประมาณ 1.3 เมกะวัตต์ซึ่งประมาณ3 เท่านะครับแล้วก็ไครทีเรียในการผ่านไม่ผ่านในตัวนึงก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับตัว BS-414 เองจะมีการติดเทอร์โมมิเตอร์นะครับไว้ที่ความสูง5 เมตรจากตัวหน้าต่างนะครับซึ่งทำไมต้องมี600 องศาเซลเซียสเพราะว่าอลูมิเนียมคอมโพสิตจะถูกทำลายนะครับที่600 องศาเซลเซียสนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องเป็นคอนโทรลที่ตัวนั้นนะครับในขณะที่ LSA 285ยอมให้ที่ประมาณ538 องศานะครับแต่อยู่ที่ระดับ3 เมตรนะครับซึ่งก็แตกต่างกันตรงนี้ซึ่งตอนนี้นะครับตัว BS-414 เองถูกเซตอัพเป็นมาตรฐานกลางในประเทศอังกฤษออสเตรเลียนะครับแล้วก็ในยุโรปบางประเทศนะครับแล้วก็ในขณะที่ LSA ถูกคิดค้นในอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นก็มีประเทศที่เป็นประเทศที่ทำธุรกิจกับอเมริกานะครับอย่าง UAE นะครับสิงคโปร์นำตัว LSA 285ไปเป็นมาตรฐานในกฎหมายอาคารนะครับกลับมาที่ไส้กลาง4 ประเภทที่ผมแนะนำไปนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับในส่วนของส่วนผสมเองนะครับไส้กลางตัวPE นะครับจะเป็น PE 100%นะครับตัว XR มีการลดคอน PE ลงไปโดยใส่ตัว non-combustible เพิ่มขึ้นไปตอนในสัดส่วนประมาณ 70-30 แล้วก็ตัว A2 นะครับเขาจะลดตัว PE ลงเหลือแค่น้อยกว่า 10% นะครับในขณะที่ A1 เนี่ยเหลือแค่น้อยกว่า 5% ซึ่งแน่นอนว่าการปล่อยความร้อนของไส้กลางเนี่ยจะน้อยลงไปตามปริมาณ PE ที่ลดลงนะครับยกตัวอย่างเช่น PE เนี่ยถ้า PE 100% ก็จะเป็นประมาณ4 เมกะจูลนะครับ SR ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับปล่อยน้อยกว่า15นะครับแล้วก็ A2 ปล่อยน้อยกว่า3 เมกะจูลแล้วก็ A1 น้อยกว่า2 เมกะจูลซึ่งสังเกตได้ว่า A1 กับ A2 ก็ใกล้ๆกันเลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามาตรฐานที่ผมเรียนไปนะครับตัว small scale และ intermediate scale บางตัวไม่สามารถทดสอบความแตกต่างของไส้กลางเช่น PE หรือ SR ออกมาได้เพราะว่าใน
ในตารางจะเห็นว่าไส้กลาง PE เนี่ยสามารถผ่าน NSA ก็คือSCLE E84 กับ BS8476 5657ได้อย่างสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสเปคใส่476 5657สำหรับการทดสอบคอมโพสิตกับ E84 มันอาจจะไม่เหมาะสมนะครับซึ่งอาจจะแนะนำให้เลือกเป็น EN3501 หรือ NFPA ซึ่ง2005หรือ ES8414 ซึ่งเป็น Intermediate กับ Large Scale แทนนะครับแต่กรณีนั้นมันก็ยังมีความจำเป็นจะต้องมีใช้ตัว small scale เพื่อมีการทดสอบในเรื่องของ batch test นะครับเช่นสมมติว่าล็อตนี้ส่งเข้ามาเราเอาตัวอย่างไปทดสอบซึ่งตัว small scale มันเทสง่ายค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับซึ่งก็สามารถทดสอบได้เหมือนกันแต่ต้องเลือกการทดสอบที่ถูกต้องนะครับเช่น ISO 1928ที่ถูกต้องนะครับส่วนตัว large scale เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับตัว PD ไม่ผ่านแน่นอนแต่ว่าตัว A2 กับ A1 เนี่ยจะเห็นชัดเจนว่า performance ของ A1 กับ A2 เนี่ยจะดีกว่าตัว FI อย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวให้ดูรูปต่อไปนะครับโอเคอันนี้เป็นกฎหมายในประเทศสิงคโปร์นะครับเริ่มใช้แล้วก็คือเวลาที่สเปคตัวเพราะอลูมิเนียมคอมโพสิตจะต้องมีการเลือกผลทดสอบอย่างน้อย3ผลทดสอบคือ BS476 และ57 2 EN13501 ที1นะครับแล้วก็ NFPA 205ที่เป็น last scale นะครับแต่เมื่อกี้ผมบอกว่า NFPA 28 BS476/6/7นะครับไม่เหมาะสำหรับอลูมิเนียมคอมโพสิตแต่สิงคโปร์เปลี่ยนเขาลอกสกรีนอลูมิเนียมออกเป็นข้างนะครับแล้วเอาไปทดสอบเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรายละเอียดที่อาจจะต้องระบุเพิ่มเติมเข้าไปนะครับว่าจะต้องมีการลอกอลูมิเนียมหนึ่งด้านนะครับซึ่งเรามีการเก็บตัวอย่างอลูมิเนียมคอมโพสิตในท้องตลาดมาทดสอบกันเราก็จะพบว่าคอมโพสิตบางเจ้ามีการใส่ตัว PE มากเกินไปมันก็จะทำให้เกิดว่าเวลาติดไฟแล้วมีการลุกลามไฟอย่างรวดเร็วทั้งที่เราซื้อไส้ XR นะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนว่าเราใช้เกณฑ์15 เมกะจูลในการแบ่งมันมาจากไหนมันมาจากEN3501นะครับซึ่งจะเป็นคลาส DS1D4 นะครับมีการระบุว่าตัววัสดุที่ทดสอบเนี่ยจะต้องมีการปรับร้อนไม่เกิน15 เมกะจูลนะครับสำหรับคลาส D นะครับและสำหรับ A2 จะต้องการปรับร้อนไม่เกิน3 เมกะจูลแล้วก็สำหรับ A1 ต้องไม่เกิน2 เมกะจูลนะครับในส่วน A1 และ A2 เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าถูกอนุญาตนะครับซึ่งสังเกตว่าค่าการปรับความร้อนเนี่ยมันค่อนข้างโดดจากที่ตัว XR และ PE เยอะมากนะครับซึ่งตัว A2 เองณปัจจุบันนี้ก็ถือว่ายังมี A2 ที่ปรับความร้อนเกินค่ามาตรฐานอยู่นะครับแต่การเลือก A2 ก็ถือว่าเป็นโซลูชันที่ดีนะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูระหว่างวัสดุคอมโพสิตกับโซลิดอลูมิเนียมนะครับสิ่งหนึ่งที่จะเห็นชัดๆก็คือตัวไส้กลาง PE ส่วนใหญ่เป็นน้ำหนักเบากว่าตัวไส้ที่เป็นXR หรือ A2 A1 นะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นถ้าสมมติว่าเราสงสัยนะครับเอาไปเปรียบเทียบในการที่การชั่งน้ำหนักนะครับเบื้องต้นก็ได้นะครับสิ่งต่อมาที่อยากจะไฟให้เห็นก็คือตัวการนำความร้อนนะครับของอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับถ้าเป็น PE เนี่ยเขาจะเป็นฉนวนในตัวนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนที่เข้าจากนอกอาคารมาสู่ในอาคารเนี่ยมันจะมีปริมาณที่น้อยกว่าตัวไส้ XR A2 นะครับแต่ถ้าเทียบกับตัวอลูมิเนียมที่เป็นโซลิดชีทจะพบว่าอลูมิเนียมเนี่ยเป็นตัวนำความร้อนที่ดีนะครับจากด้านนอกสู่ในอาคาร
แล้วการที่จะเลือกโซลิดชีททำเป็นฟาซาดก็จะต้องคำนึงในส่วนของการนำความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ภายในด้วยนะครับจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือตัวโซลิดชีทเขาสามารถจะพับได้รัศมีที่น้อยกว่าตัว A1 A2 และ FR นะครับเพราะว่าตัว FR ตอนนี้คือน่าจะดับได้ประมาณ10 เซนซึ่งผมว่าใช้ได้เกือบทุกแอปพลิเคชันแล้วนะครับแต่สำหรับ A2 กับ A1 เองนะครับก็ยังมีลิมิเตชันที่พับได้ประมาณ600 มิลลิเมตรนะครับอันนี้คือเส้นผ่าศูนย์รัศมีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดับได้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1.20 นะครับสำหรับ A2 แต่ A1 เองก็จะต้องดับถึงประมาณ5 เมตรนะครับซึ่งมันก็จะมีเทคนิคในการใช้งานคือการแบ่งเป็นเซกเมนต์นะครับก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องพวกนี้ได้นะครับอันนี้เป็นภาพที่เราเอาตัว ACM ที่เป็น FR Core ทดสอบภายใต้มาตรฐาน ASA 285 เทียบกับ A2 นะครับจะพบว่าความเสียหายของตัว A2 จะน้อยกว่าตัวไส้กรอกด้วยกันนะครับถ้าสังเกตดีๆเขาจะมีสเกลอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้3 ฟุตใช่ไหมเป็นประมาณ3 ฟุตเป็นชัดภาพเลยใช่ไหมผมดูไม่ออกเนี่ยผมจะพอยดูว่าตรงนี้มันประมาณ4 ฟุตนะฮะความเสียหายของเมกาเนี่ยจะขึ้นไปประมาณ4 ฟุตในขณะที่ตัว A2 เนี่ยมันอยู่ประมาณ3 ฟุตนิดนะครับอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราทดสอบตัว FR ในการทดสอบ DS810 นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าดีเนี่ยพอจุดปุ๊บไฟติดลุกใหญ่เลยนะครับแล้วก็ไม่ผ่านทดสอบในขณะที่ FR ก็ผ่านทดสอบนะครับแล้วก็เทียบ A1 กับ Solid อลูมิเนียมนะครับก็จะพบว่าความเสียหายมันก็พอๆกันนะครับแต่ในรายละเอียดการทดสอบจริงๆนะครับอันนี้เป็น DS810 ที่ออสเตรเลียเขาออกไปเขียนมาตรฐานเขาเรียกว่าเขียนเกณฑ์ในการผ่านใหม่นะครับก็จะออกมาเป็นมาตรฐาน AS 5113ซึ่งจะมีรายละเอียดเรื่องตั้งแต่ว่าโอเคที่ความสูง5 เมตรอุณหภูมิต้องน้อยกว่า600 องศานะครับตัว A1 ผ่านนะครับแต่ว่าตัวโซลิดอลูมิเนียมเนี่ยมีการเฟลเพราะเนื่องจากว่าตัวอลูมิเนียมเนี่ยอย่างที่เรียนคือเป็นตัวนำความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นด้านล่างมันจะถูกนำขึ้นไปข้างบนทั้งหมดนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะ point out ก็คือตัว debris นะครับก็คือตัวที่เป็นเศษซากที่เวลาไฟไหม้แล้วมันหล่นนะครับของตัว A1 เองนะครับมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 6.7 กิโลในขณะที่สูตรมันตกมาประมาณ 46 กิโลซึ่งน้ำหนักนี้แตกต่างกันมากนะครับซึ่งถ้าไปดูในรายละเอียดจริงๆเนี่ยตัว A1 เนี่ยที่ตกลงมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นใหญ่ที่สุดของ A1 ที่หล่นลงมาเนี่ยหนักประมาณ100 กรัมแต่ส่วนชิ้นที่ใหญ่ที่สุดลงมา19 กิโลนะครับถ้าตกลงมาหัวก็อาจจะมีการนะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมที่ออสเตรเลียนะครับถึงทำมาใช้ไส้กลางหรือที่เป็น A1 หรือ A2 นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยบังคับเลยมีช่วงหนึ่งที่ออสเตรเลียห้ามใช้อลูมิเนียมคอมโพสิตเลยนะให้ใช้แต่โซลิดชีทนะครับแต่หลังจากผลทดสอบตัวนี้ออกมาออสเตรเลียหันกลับมาใช้อลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับแต่ไม่ได้ปิดว่าห้ามใช้โซลิดชีทนะครับต่อไปเป็นเรื่องของคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับเรื่องการอพยพนะครับแล้วก็มาตรฐานและกฎหมายในประเทศต่างๆนะฮะ
คอนเซ็ปต์ในการอพยพก็คือสมมติว่ามีไฟไหม้ในอาคารหนึ่งนะครับเราสามารถจะใช้พวกคอนโดล่าขึ้นไปช่วยเหลือคนซึ่งคอนโดล่าเนี่ยมันมีลิมิเตชันนะครับว่าตัวคอนโดล่าสามารถยื่นขึ้นไปได้เป็นที่ประมาณ20 เมตรซึ่งคอนโดล่าเองต้องใช้พื้นที่ในการต่อรถนะครับเราก็จะเห็นว่าทำไมในหลายประเทศมีระบุว่าอาคารสาธารณะหรืออาคารสูงจำเป็นจะต้องมีแอคเซสเท่านั้นเท่านี้นะครับเพื่อให้รถเนี่ยเข้าไปสามารถเซอร์วิสและช่วยคนข้างในเข้าไปได้นะครับในส่วนที่ความสูงมากกว่า20 เมตรควรต้องวิ่งหนีขึ้นข้างบนนะครับแล้วต้องช่วยเหลือกันใช้เฮลิคอปเตอร์เท่านั้นนะครับส่วนอาคารเตี้ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับดังนั้นเขาจะส่วนใหญ่ในหลายประเทศก็แบ่งอาคารเป็น2 กลุ่มคืออาคารเตี้ยและอาคารสูงซึ่งจะแบ่งที่ประมาณ20 เมตรนะครับสาเหตุที่20 เมตรเพราะรถกระเช้านะครับสามารถช่วยได้นะครับซึ่งจะพบว่าในประเทศเช่นหลายประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นเยอรมันเช่นจีนเช่นอเมริกานะครับออสเตรเลียตุรกีอะไรพวกนี้เขาจะบังคับเลยว่าตึกสูงทั้งหมดควรจะใช้เป็น A2 เพราะว่าถ้าเมื่อกี้กลับไปที่ผมบอก HR มันปล่อยความร้อนประมาณ15 เมตรต่อปีถ้าเราเทียบกับวัสดุธรรมชาติเนี่ยคือเป็นพวกไม้หรือกระดาษเวลาเราเผาเนี่ยมันจะปล่อยอยู่ประมาณ17-18นะครับก็คือคล้ายๆกับเราเอาไม้เนี่ยไปสร้างบ้านนะครับแต่ A2 มันดีกว่านั้นเพราะมันติดไฟได้ยากและมันเป็นเชื้อไฟที่น้อยกว่าทำให้ตึกสูงเนี่ยปลอดภัยมากกว่าแล้วก็ประเด็นหนึ่งคือตัวปราสาทด้านนอกเนี่ยเราไม่มีระบบช่วยแบบต่างๆนะครับตั้งแต่20 เมตรขึ้นไปเนี่ยไม่มีเลยมีเฉพาะซิงเกิลเลยใช่ไหมครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม A2 ถึงเริ่มได้รับความนิยมในหลายประเทศแล้วก็ innovation แนวโน้มเป็น A2 หรือ A1 นะครับส่วนทั้งหมดนะครับสำหรับ low rise building ก็ยังมีบางประเทศที่ยังใช้ยอมให้ใช้เป็น FR อยู่นะครับแล้วก็จะมีบางประเทศที่เข้าไปเช็คนะครับเช่นไปดึงแซมเปิลจากหน้างานมาทดสอบก็มีนะครับในญี่ปุ่นเองก็มีเซอร์ไพรส์แซมเปิลก็คือเดินไปตึกนี้ต้องอีกตัวอย่างในประเทศนะครับหรือใน UK ก็มีนะครับแล้วก็สิงคโปร์มีโอเคสำหรับคำแนะนำในการใช้คอมโพสิตเส้นกลางต่างๆสำหรับเย็บเองนะครับแนะนำว่าอย่างนี้ถ้าเป็นป้ายที่ใช้นอกอาคารนะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับเศษหินนะฮะก็สามารถใช้ตัวเส้นกลางผีได้หรือให้ดีต้องไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายเวลาไฟไหม้ก็แนะนำว่าใช้เป็น DFR ก็คือที่ทำติดนะครับส่วนอาคารที่เป็นตึกเตี้ยสูงไม่เกิน20 เมตรก็แนะนำว่าใช้เป็นอาแท้นะครับขอให้เป็นของแท้นะครับแล้วก็อาคารที่เป็นอาคารสูงหรือเป็นอาคารสาธารณะแนะนำให้ใช้เป็น A1 นะครับก็มีคำถามผมกลับมาว่าผมมีตึกสูง40 เมตรด้านบนผมใช้เป็น A2 ด้านล่างผมใช้เป็น A3 ได้ไหมส่วนตัวผมคิดว่าก็ถ้ามีงบแนะนำเป็น A2 ทั้งหมดนะครับเพราะ FR เองมันก็ยังมีความที่ว่าติดไฟแล้วก็ยังมีเชื้อไฟอยู่นะครับโอเคก็สำหรับเรื่องไฟนะครับน่าจะเท่านี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะสนใจก็คือเรื่องของสีนะครับคอมโพสิตมีจุดเด่นเลยคือสีเนี่ยบนทางดีกว่าสีพวกทาอาคารทั่วไปนะครับดังนั้นผมขอโฟกัสเรื่องสีนิดนึงเดี๋ยว10 นาทีนะครับก็สีเนี่ยจะอยู่คงทนไม่คงทนนะครับขึ้นอยู่กับประเด็น4 อย่างเรื่องแรกก็คือเรื่องของชนิดของสีที่เอามาใช้นะครับเป็นโฟโลคาร์บอนเทสหรือ PU เป็นโพลีเอสเตอร์นะครับแล้วก็2คือเรื่องของคุณภาพของวัสดุที่นำมาใช้เป็นสีนะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการวิธีการพ่นสีนะครับเช่นเป็นสเปรย์พ่นหรือเป็นลูกบิ้งนะครับหรือไดโคเตอร์นะครับ
แล้วก็เรื่องการเตรียมพื้นผิวนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของชนิดของสีนะครับณวันนี้สีตัวที่เอามาทำโครงกระสุนมีอยู่3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับแบ่งการ A B 2603ถึง405นะครับซึ่งเราที่2603ก็แนะนำว่าใช้เป็นภายใน2604ก็คือสีเอาดอร์แล้วก็2605สำหรับภายนอกนะครับซึ่ง2605เองณวันนี้จะมีอยู่2 กลุ่มที่ทาง2605คือ PVDF ที่เป็น Resin 70-30นะครับกับ FVDE นะครับกลุ่มที่เป็น2605นะครับจะเป็นกลุ่มที่เหมาะสำหรับใช้ภายนอกในปัจจุบันมีการใช้สีคุณภาพต่ำแล้วเคลมว่าตัวเองเป็น PVDF เคลมว่าตัวเองเป็น FVDE นะครับซึ่งพวกนั้นอาจจะเป็น FVDE ปลอมหรือ FEVES หรือ CFEVE นะครับซึ่งความทนทานเนี่ยมันจะไม่เท่ากับกลุ่มที่เป็นกลุ่มแรกนะครับหรือ PVDF ใช้เป็นเกซิ่งใส่แค่50-50นะครับมันก็จะทนเท่ากันนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องผู้ออกแบบเองอาจจะต้องลงลึกเข้าไปในการเขียนสเปคนะครับโอเคอันนี้ให้ดูรูปนะครับว่าถ้าเป็นสี FEVE PVDF เนี่ยมันแตกต่างกับสีกลุ่มประเภทอื่นยังไงนะครับถ้าเทียบกับโพลีเอสเตอร์เทียบกับตัวPU นะครับซึ่งตัววันนี้ผมมาโฟกัสในเรื่องของ FEVE กับ FEVES ที่เป็นของปลอมนะครับซึ่ง FEVE ของจริงมันจะเป็นตัวที่ใส่ตัวโลคาร์บอนเข้าไปในโมเลกุลแค่3 ตัวลายเป็นแค่3 ตัวในขณะที่ตัวปลอมเนี่ยมันจะใส่เพิ่มไป4 ตัวนะครับพอใส่4 ตัวปุ๊บไอ้ขาที่หายไป1 ขาเนี่ยที่เขาเอาไว้ improve ตัว durability เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับทำให้การจับเรียงของโมเลกุลเนี่ยมันแตกต่างกันถ้าเป็น FEVE มันจะตัดเป็น FEVE FEVE สม่ำเสมอในขณะที่ตัว CF เนี่ยมันจะตัดไม่สม่ำเสมอเป็นตัว CF FE แล้วก็เป็น VVE นะครับซึ่งตัว VVE เองเป็นจุดอ่อนนะครับเวลาโดนแสงแดดปุ๊บมันจะแตกออกมากันนะครับทำให้ความทนทานของแสงเนี่ยมันจะลดลงนะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างตัวหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าสี FEVE แต่มีคำถามว่าทำไม FEVE ตรงนี้กับยางในด้านขวาการันตีได้ต่างกันนะครับเพราะว่า FEVE ของเขาเป็นคนละเรซิ่งกันนะครับเพราะในลำหนึ่งที่จะต้องสอบถามโดยเวลาเป็น FEVE คือคุณใช้เรซิ่งของใครนะครับเพราะว่า FEVE เนี่ยถ้าบอกมาปุ๊บมันจะมีชื่อหรือว่าถ้าลงท้ายด้วยฟอนต์ก่อนเนี่ยจะเป็น FEVE แต่ถ้าลงท้ายด้วยif อย่างอะไรเนี่ยพวกนั้นจะเป็นเรซิ่งที่ไม่ใช่ FEVE นะครับอันนี้เป็นหนังสือเล่มนึงที่ผมเอามาแชร์กันเขาบอกว่า FEVE เนี่ยถ้าเป็นของจริงมันจะทนกว่า FEVES นะครับอันนี้ก็เป็นผลทดสอบเอามาดักแล้วก็ส่องกล้องดูว่า FEVE นะครับถ้าของแท้มันจะไม่เป็นไฮแฟกนะฮะอันนี้ Source Space Test FEVES จะมีเป็นลิสเตอร์ออกมานะครับอันนี้เป็นชื่อ FEVE จริงนะครับจะลงท้ายด้วยกรอนก็ส่วนใหญ่ข้ามไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของแฮร์ไลน์นะครับปัจจุบันแฮร์ไลน์มีการเคลือบสีด้วยของระบบแรกเป็น FEVE ที่เป็นเคลียร์โค้ดเคลือบทับบนตัวอลูมิเนียมแฮร์ไลน์นะครับอีกระบบนึงเป็น PU ซึ่ง PU เนี่ยมันจะไม่ทนเท่ากับตัว FEVE นะครับทีนี้เขาลองใช้ PU ทดสอบที่8,000 ชั่วโมงจะพบว่าตัวที่เป็น PU เนี่ยสีจะไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรื่องสีที่เป็นกลุ่มไฮไลท์ต้องสอบถามนิดนึงว่าคุณเคลือบด้วยสีอะไรนะครับเป็น PU หรือเปล่าถ้า PU ก็ไม่แน่ไม่ใช่ภายนอกนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้จะมาคุยก็คือเป็นเรื่องการติดแอปพลิเคชันการใช้อลูมิเนียมคอมโพสิตสำหรับฝ้านะครับก็ตัวฝ้าเราสามารถใช้อลูมิเนียมคอมโพสิตติดตั้งเป็นฝ้าแผ่นฝ้าขนาดใหญ่ได้นะครับซึ่ง
ซึ่งความลับของมันคือมีการใช้ตัวรีเบทที่เขาเรียกว่าแอคโครีเบทนะครับยิงเข้าไปนะครับซึ่งมันจะมองไม่เห็นด้านหน้านะครับแต่ว่าเวลาติดตั้งมันจะยิงด้านหลังนะครับแล้วก็สามารถแขวนขึ้นไปได้เลยนะครับทำให้การติดตั้งเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับนี่จะเวลาน้อยผมให้ดูรูปเล่นไปเลยนะครับทำโค้งทำอะไรได้หมดนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะครับสามารถใช้งานภายนอกได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของอารมณ์เช่นการระบายลมได้ด้วยนะครับโอเคก็ผมขอรักษาเวลานะครับก็หมดเท่านี้ขอบคุณมากครับ ครับตบมือขอบคุณคุณป๊อกด้วยครับครับตบมือขอบคุณครับ ตรงนี้ต้อง3 นาที ก็ดีครับ โอเค ก็ขออนุญาตไปที่เซสชันต่อไปเลยนะครับเสียบตรงนี้เลยเซสชันที่เสียงกล้องเนาะเป็นเราหลุดจากอลูมิเนียมคอมโพสิตมาเป็นอลูมิเนียมโซลิดคลาดดิ้งนะครับเราได้รับเกียรติจากมิสเตอร์อิลิวูครับจากบริษัทแม่น้ำนะครับแม่น้ำเมทัลซัพพลายคอยนะครับก็ตบมือต้อนรับท่านนี้ก่อนด้วยครับ คุณเรียนพูดภาษาอะไรเลย วันนี้ภาษาอะไรครับ วันนี้จะพูดภาษาอังกฤษ ไม่ภาษาอังกฤษไม่ภาษาไทยเหรอโอเคครับ เชิญครับ กล้อง เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่ไม่เป็นไรครับเชิญ First, I'd like to thank Kun Padiwan and ASA for the invitation to speak with you today. I do apologize for presenting in English, but if I were to do it in Thai, I think we'd be here all day long. So if there is anything that you'd like clarified, please feel free to let me know. Today I'll be talking about aluminum solid cladding and their coating systems. Some of the things have been already presented today, but hopefully I can bring a different aspect to the presentation and add a little bit more detail. So first, just a brief background of aluminum. Actually, it's the most abundant metallic element on Earth, but for a long time it wasn't easily available or extracted, so it was quite a valuable material. So it comes from bauxite, and it's also found in over 270 minerals, but mainly we get it from bauxite, and from bauxite we get the hydrous aluminum oxide or alumina, and then it's refined. So 4 tons of bauxite will give you 2 tons of alumina, and then that will give you 1 ton of aluminum. So it really wasn't used until the technology caught up with the methods of extracting and forging and purifying it. So in the beginning, it was could be used as like a decoration or something valuable, like this rattle, baby rattle, and it was so valuable at the time that the top of the Washington Monument in Washington D.C. is solid aluminum at a cost then or today of $640 per pound. So you can imagine the value then of that piece of aluminum. But as time went on and technology increased, we started to use it on buildings. This is the first example of aluminum roofing. Clad domes is in Rome in 1897, and then the Art Nouveau facade from Otto Wagner in 1902. Times Square building in Rochester, New York, 1930. But mainly used as the ornamentation on the top, as well as this building in Syracuse. It's quite malleable and formable, so they use it as a decorative application. And it wasn't really until 1950 where it was used as a full cladding application. This is the former Alcoa building or the regional enterprise building. So the entire 30-story building is this stamped solid aluminum panel.
there are three main types of aluminum cladding products. We have rolled, cast, and extruded, but for our purposes here, I'll just talk about rolled products, as that's primarily what we use in the facade business, although we do use quite a bit of extruded products as well. There are two main types of rolling products. We have hot rolled products and we have cold rolled products. The hot rolled products, you start with an ingot, which is about 40 to 50 centimeters, and then through heat and progressive rolling is thinned out and elongated, and then finally rolled into a coil at the appropriate width or thickness. And then there's cold rolling process where you take sheets of about 8 millimeters and through a progressive rolling process that doesn't involve heat, we thin it down into the correct thickness. And from these products, we can get plates, sheets, foils. The foil industry is a big industry for the aluminum industry, as you can do lithography and other kinds of foils. Also, for our sake, the sheet and solid sheets come from plates and sheets we use in thicknesses of 0.3 millimeter to all the way up to 3 millimeters, and this can be used in composite material as well as solid sheets by themselves. As I said earlier, aluminum is an element, obviously, but by itself, it does have some excellent properties by itself. It's low density and very corrosion, is resistant to corrosion quite well, and it's durable, and you can recycle most 100% of solid aluminum. It's great for processing and it has high reflection capabilities. But by itself, it's not appropriate unless we add other parts to it. And this is where we get into alloys. As you can see here, the tensile strength of pure aluminum is only 50, whereas an iron is at 200, so it's 25% of the total of iron. So we add different elements to the aluminum to make different alloys for different applications. And then you'll see sometimes that the nomenclature here, we have 1 all the way through 8, and these indicate which primary elements have been added to the aluminum to create a specific physical property. For architectural projects, we mainly use, for the rolled products, primarily we use the 3 series and the 5 series. So this is a manganese or magnesium additive, which increases its strength. But from there, we cannot just use it like that. We have to adjust its hardness in order to be applicable to specific use. So in this case, strain hardening, which is indicated by an H in its tensile nomenclature, where we compress it through the rolling to stiffen and harden the structure of the aluminum, and the opposite would be the annealing process to soften it. And these are some of the nomenclatures that we find. So strain hardening typically is what we find in the facade cladding. And all of this is important because we have many physical forces that act on our buildings, primarily wind load and other forces that we need to be able to transfer from the facade into the building and deflect it away. So when you compare, let's say, a closed joint system with an open joint system, you can see that there's imbalance of the pressure. And so there's where this wind hits this side, there is a suction on the other corner, as opposed to an open joint system with air blocks. It's neutralized, the pressure is neutralized. And you can see some of the examples of this in solid sheet buildings where there has wind load that from a closed joint system. And a lot of this is important because not only is it I won't really get into
into the design of it because I know, Roger, you're going to be doing a lot of the design in the next presentation, but I want to stress upon that not only is the design, but the alloy that you choose in solid sheet for your material. The idea is we have to transfer the loads, right, through the substructure into the main structure without the deformation, permanent deformation of the facade. And the way we calculate it is it's a membrane calculation. It's not a box structure. It's actually a membrane. So we have to calculate it as such. And we talk about the elongation or the tensile strength of a sheet. So at a certain point, the alloy will fail based on the stresses that it has, the loads, the physical loads. And why is this important, right? For example, we have stress in the membrane at the corner. And when we use a solid sheet, that force is evenly transferred. Whereas if we were to use a composite material, we only have typically the 0.5 millimeters of material. And in this case, we have to add more substructure to the joints and able to take the loads. And here we can see the mechanical properties of the different timbers. This is and also alloys in comparison with each other in the composite. So we can see down here at this end, the performance of composite would be about 52 square millimeters, as opposed to different alloys up to 3 series, and then here's a high performance 5 series where it can take 97. But saying this, you can't just have a flat sheet, right? And this is maybe a benefit for solid sheets, is that you reduce the amount of substructure depending on the way and the method that you construct the panel. So you see a flat sheet, right? If you take a flat piece of paper, it will sink. But if you put two bends in it, what this does, it creates a beam. And this is a self-supporting beam in the material. And you can add more curves, right? This one has 2, so actually we're strengthening it twice. Every bend is a new reinforcement. And so that bend reduces the span width that you need for other substructure. For example, this bend, if we take a 90 centimeter by 4 meter, this is a 2 millimeter sheet of 5754 alloy, and we have a bend. We can compare if we bend it by 20 millimeters, 30 millimeters, or 40 millimeters, how many stiffeners you'll need in the panel. So a minor adjustment of only, say, typically, the kinds of work I see with composite is just a 20 or 25 millimeter bend. If you increase with a solid sheet to a 40 millimeter bend, you only need 2 stiffeners for a 4 meter sheet. And this is at the wind load of 2 kilonewtons. And what does this mean? It means that we can span longer distances, and it eventually means we need less substructure. So we have here a 1000 series. You need 4 millimeters to get a 45 centimeter span width. For a typical 3 series, you need 3 millimeters to get 66. Whereas if you use a 5754 alloy, you only need 2 millimeters, and that will give you more span width. And actually what this is you're saving the cost of the aluminum by about 33% of a third. You're taking off 1 millimeter out of that material. So surfaces. This is, there's lots of, the benefit of using aluminum for cladding is that we can apply so many different kinds of surface treatments to the coat, to the top coil. This one is mill finish, actually, and as you see, this one is in Denmark, and it's right by the ocean, so really severe
weather conditions, they put one clear coat on it, but it's not meant to stay. So over time, the clear coat will go away, but as you see, it goes right into the water. And the aluminum itself has very high corrosion resistance. So even this, and they do the same in the Maritime Museum in Denmark as well, where all of these footpaths and stairs are mill finished aluminum. So this idea is that it weathers, but it still retains its structural dignity. Nothing on top of the. No, nothing. And then there's the other type of natural finish, and this is the anodized finish, right? This is an anodized. It's not an additional thing that we put on top of the coil. It actually is the material itself. So we cut off the top third of the outer coating, and all anodized is a controlled oxide. If it were mill finish and you let it be, that would be an oxidation as it is. But with a controlled process, we can guarantee a consistent finished product. And so how we do that is we etch the top off. This is the top anodic layer. And in the cross section of this is it'll have different pores. And there are two main ways of doing the anodizing process. One is the batch anodizing, and the other one is continuous anodizing. There are pros and cons to both. It's just a matter of what's appropriate for your project. Consistency is very difficult to reach with batch anodizing because all of the chemicals, everything needs to be exactly the same. And in the world, I think there's only a handful that can really produce a consistent, high, really top quality batch anodizing for a surface. But as you see, these are the different. You degrease and you wash, and you keep washing, degreasing, cleaning it, then you anodize, which is this process where you dip it into a solution and you inject its adhesive current, and then this closes the cells. Then we have the continuous anodizing process, and this is what, if you're looking for consistent throughout the entire coil, throughout the entire project, this is what you would use. And the important part here is the pre-treatment. And in the anodizing process, we can also introduce color. So several different colors you can have for the anodizing. And then after that, we seal it. So we seal those pores in the top. If we look at the kinds of alloys you use, it's important that you choose an alloy, if you're going to anodize, an alloy that's specific for anodizing. If you see here, this is the commercial quality alloy, and then this is one that's specifically engineered for anodizing. It's more homogeneous. You can see it's distributed more evenly, whereas this one is striated, there's layers. And what you can see as a result is when you bend, there'll be more cracking. This is R0 and radius 1.2, radius 1.5. You can see the difference for the corners of the cassettes. Some examples of anodizing. Museum. This is one long sheet. You can have introduce different colors. This one is in China, called Blau. This one is in Basel, the exhibition center. These are just pieces of curve that meet each other and they just repeat. Then we move on to spray coating. We have post coating and then we have pre-coating process. So this is the post spray, post coating. And in that we have powder spray and wet spray. Mostly we can see powder coating is a method where you have the powder paint and then it sprays, and through the electric current will stick to the surface, and then you heat cure it.
The problem with this sometimes is that if it's done by hand, it can be inconsistent in the results. If you have a machine do it, it's more consistent, but we need to have a thicker layer of coating because, as you see, the flakes are quite large, and the inconsistencies in the actual molecular structure of the powder requires that you do a thicker coat. And also, it's very difficult to do pre-treatment on this, so there might be issues with sticking to the coil or the sheet. Coil coating will allow for the most consistent process for applying paint. And we have a tub of paint, pretty much, that picks up from one roller and then transfers it to a secondary roller. This is to ensure that the paint is distributed evenly on the roll, and then we pass it through an accumulator, so if we need to stop a line, these accumulators will grow in height, and then when it starts again, they'll shrink down to accommodate the change in the production schedule. The most important part, I would say, besides the actual paint product that you use, is the pre-treatment. I think I'll get into that a little bit further, but without a proper pre-treatment, you will not have good adhesion of the paint to a coil. Mainly, we're using like the polymer paint family. So it's a PVDF, which is a polyvinylidene difluoride, or an FEV product. We've been through some of this already, so I will maybe try to go into a bit more detail. But also newer kinds of technologies with hydrofluoropolymers and super durable polyesters. With pre-paint systems, you can select any color possible, and they use the RAL color chart, NCS, they have seconds, and even if you create a new color, it's possible to create this color. Primarily, you see PVDF in this, and what's important is that you see the aluminum, we have a pre-treatment coat, a primer coat, and a color coat. So this is technically a two-coat system, and the thickness is only 25 microns, plus or minus 2. So if you compare that to a powder coat, it's about half or more than half the thickness. And important in this is the ratio of the polyvinylidene difluoride. Typically in the industry, you can see 70-30 ratio, but some companies will provide 80-20, which is 50% stronger. A three-coat system, where you put a clear coat on top, and then a four-coat system. These would be mainly for metallic colors, where you have suspended in the paint metallic flakes, which can change color or give sparkle to it. And this total is still less than a powder coat thickness. A lot of times I see in specifications requirements for it must be the coating must be 50 microns or something like this, without any regard to the technology or method of the coating system. So as architects, it's important to look at what is the specification of the painting system. Fluoropolymers. It's basically PVDF is a binding solution that you mix with the resin of the paint. And so the more you have, the more of this PVDF you have, the stronger your paint will be, the more resistant it will be to fade. It will keep its gloss longer. So also be mindful of the percentage of the PVDF when choosing your paint system. And then we have the fluoropolymers. I think the previous presentation touched a bit on this. There are several names that use this technology. Aluminium Cladding would be one. Also, there's one from chloroform from PPG. And it's a clear liquid resin. You mostly see the higher gloss finishes with this technology. And here, just to give you an idea of the comparison, I know we've seen some of these colored
comparisons before. But this is the Florida sun test, and you situate the panel with these different coating systems and to 45 degrees facing south, and over a period of time, they can compare the fade. And you see polyester or plastisol perform, and acrylic also perform very, very poorly compared to the other types. Also, the gloss retention. This one has the Hylar 5000, which is a PVDF product, outperforming the others. And then we have the 10-year exposure, 15-year exposure, and the 17-year exposure. You see some of these that you see, you can see examples around town where the color is completely missing. And red here is usually the first color to fade. So if you're going to have red in your buildings, it's very important that you think about which kind of paint technology you use. There are also other kinds of hydrofluoropolymers, and this is where we can get into more textured paint, more depth, more color options. We can do patterns, textured. This is like a doppel effect, and this is a wood effect. We can also do textured PVDF coating, so stone. A lot of times, if you have a stone building, stone is very heavy and it's more expensive to install. So what they'll do is they'll put stone on the first few floors, and then above that, a few floors, they'll replace it with a stone, a solid sheet, and you wouldn't be able to tell the difference if you looked at it. Also, different kinds of metal optics. This is a Corten look or a patinaed copper look. You can also do stainless steel effect. Saves money, stainless steel is more expensive. So if you have a project where you like to have something that's not the real thing, copper also is very expensive. Multicolor, this would be in the four-coat system where you have pretty much metal shavings or glitter suspended in there, and then based on the angle, we saw an example in the first presentation of how the color can change with one sheet. So it's not, depending on the angle, it changes the color. We also have this kind of technology where it's a graffiti-proof, whereas we spray paint, this facade has been spray painted, and they can just use a pressure sprayer and a scraper, and it comes off. So for some innovations other than the typical applications, or you can have also the possibility of the glow-in-the-dark system. This would be helpful like in emergency situations, like in a lift. If the fire goes out, and if the lights go out, the surface of the paint actually collects the energy, and then when the power is turned off, it emits a glow that you can safely navigate your way out of the building. If you're interested in some of the coil coating technology, these are some websites that you can go to for the international standards of applying, or we have the anodizing organization and the other coil coating organizations. This is American and European. Solid aluminum is important, I think, more than ever, because it allows us to recycle almost all of the material. If you look in the typical life, if we weren't to think about it, this is a typical life cycle of aluminum, where I told you before, we can mine it from bauxite, and then refine it to alumina, and then further refine it into solid aluminum. And then it goes into the production of its end process. So other rolled products are cars or other things like this. But once it's ended its life cycle in that application, it can be fully recycled down. And the benefit is that you only need 5% of the total initial energy required to make the new aluminum. So what does that mean? Not only can you apply for certain LEED or environmental accreditations, but if you think about it as a form of investment,
you can see here that per square meter of solid aluminum, you actually can recover $10 or $15 per square meter. Whereas if you were to use something of a composite material, you actually would have a loss of your value. Also, the carbon footprint. You see here that the CO2 output for 1 ton of aluminum, the zero here is meaning there's 0% of recycled material and 80% and 100% here. This is a project that data from the Masdar city in the UAE about different kinds of the carbon footprint based on different kinds of. So typically, if you look, a good coil supplier will be able to supply 80% of recycled material in the coil as of now. So this is the kind of the starting point, 12.3 kilograms of CO2 per square meter. I know a lot has been said about fire safety, but I'll just go through it a little bit because I do think it's important for all of us. We think about risk, and this is frequency times the consequence, and that's how you get the risk. So whether it's fire or other kinds of loads, we need to think about the decisions that we do in our design process to minimize the risk. And I know this one was mentioned before, where 74 people died in London. This was a PE core, polyurethane core, and you can see 3 millimeters of material. And so 75% of that panel is actually an oil. And you can see, as an oil, you have polyethylene here. It actually has more caloric value than even fuel, right? So it's actually more flammable than things like gas, propane. And from this, we can see similar data. That means if you're using a polyurethane core building, 1 square meter is equal to 3.8 liters of fuel. And if you multiply that over the span of the building, this is the equivalent of a giant oil tanker on your building. The good news is that a solid aluminum does not burn, does not create smoke or poisonous gas, and because of this, it is a pretty good solution. I won't go through all of these. These are all of the different standards, international fire ratings that were previously discussed. We have the European standard A1 and 2 that was thoroughly explained earlier, so I won't go into that so much. But I think one thing that's important to mention is that you may have projects in other countries, or even Thailand might be changing their laws and regulations. So if we look at other international codes, we can see that most countries following these standards do not allow for anything combustible above a certain height. In the British case, 18 meters. And in Europe, it's even more strict, where they don't allow any combustible materials in any kind of schools, libraries, hospitals, hotels, airports, stadiums, anything with a lot of people. And actually, for insurance reasons, this would be important for the building owner, that anything combustible used above a certain height may not even be insured by the company. So as a building owner, I think this is an important aspect to pay attention to. 10 minutes. 10 minutes left. Good water. As I said, the solid aluminum sheet products, rolled products, quite versatile. We've seen that they can be used in composite material. It can be used in solid material. It can allow for multiple perforations and
changes and manipulations without degrading the material itself. And here are some examples of different types of solid sheet applications. This is expanded aluminum. Same here. This is the new museum in New York City. And you can see the construction detail here. This product itself is anodized. We have aluminum mesh, where we can pretty much use the same technologies as a textile weaving, only using aluminum. So the coil is cut into thin strips and then fed into a weaving machine. We can pre-paint these. These can be anodized. It can be mill finished. You can post paint. It's quite versatile. And this is a stadium that uses the mesh material. It's a very quick way. Actually, the installation of this is very quick. This whole thing could be installed in a matter of a few days because it comes in one width and the length can be as long as you require. So they attach it to the top here and then they just bring it down and connect it intermittently and then fasten at the bottom for tension. Perforation obviously is a method that's quite well known. Corrugation, where we run it through corrugated machines to create different profiles, so this adds a bit more depth to the facade. And this would be a pre-painted system. Or standing seam cladding. This is a thinner material, it's like a 0.7 millimeter coil. And what's special about this is that it's a special alloy with lock-up properties specifically for the working of the joints. And you can bend this alloy any which way, and you can have a radius of 0. The paint will not delaminate. It's quite an amazing option. And you can do this for facades and for roofs. Here's the same material, but on a roof, on the wall cladding system, where you can get, you see all the curves you can achieve. This is an interesting project in the Seychelles, where the owner had a thatched roof and it kept getting eaten by birds. And so actually they've made the aluminum to look like the thatched material. And now this is a lifetime building now. This roof will never fail. And it looks quite natural. You wouldn't know it was aluminum if I hadn't told you. It's aluminum? Yes. Oh. This is the 0.7 mil block property aluminum that is shredded in a certain way and then attached. Thatch. Like thatch, yeah. Thatch. That's Okay. Thank you very much. ตัวมือขอบคุณ มิสเตอร์เอเลียตนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเซสชั่นต่อไปนะครับ เป็นคราวนี้ไม่ได้เป็นซัพพลายเออร์นะครับ เป็นดีไซเนอร์ฟาสาดนะครับฟาสาดคอนซัลท์นะครับ เราได้รับเกียรติจากมิสเตอร์โรเจอร์อ่านว่าอะไรนะโรเจอร์ขั้วนะครับ จากบริษัทไมฮาร์ดไทยแลนด์นะครับตรงมือต้อนรับวิทยากรเลยครับหัวข้อคือดีไซน์ Aluminium Cladding นะครับ จะตกลงโอเค Morning, everyone. Before I start, my name is Roger. I'm from Thailand. So, I think this is an ASA or ISA event. So, may I ask from the audience? I think we have architects here. Maybe we have other professions here. So, can you raise your hands if you are an architect here, please? Engineers? No engineers. And developers? Any developers from here? Constructors?
So we have a few, mostly are architects. And myself, my background is engineering, so I'm very honored to be here talking to you, architects and other colleagues. So I think for the last 3 talks, you have heard mostly different products used for aluminum cladding. So we have ACM or ACP, and we have solid sheet. I think the only thing that they didn't touch is the aluminum extrusion used as cladding. Okay, let me start now. This is, I will focus more on the design. Since for the last 3 talks, you have heard the different materials we can use for aluminum cladding. So this is from idea, from you guys, from the architects, from the design point of view, to reality. How do we do it? How do we build it into the building? Okay, let's start from the ideas. When you guys designing a facade of a building, we start from paper, right? We start what shape do we need to do for the building? Is it a 2-dimensional cladding or a 3-dimensional cladding? So these are the common things that will come up in your mind. Free-form shape, like we've been shown, we have some samples over there. A simple 2-dimensional on a horizontal effect, or a simple flat cladding with vertical focus on verticality, or a 3-dimensional protruding cladding, which we've seen some of the buildings in Thailand here as well, or a recessed 3-dimensional cladding system. Solid 3-dimensional cladding, or a combination of solid and perforated cladding. So these are the ideas that may come up from a designer point of view. And then Elliot also mentioned about this one, expanded metal. We can do this in steel and aluminum, but I will focus more on the aluminum cladding here, since this is the topic that we're discussing at the moment. And sample of extrusion cladding. So this photo is taken from Central Embassy building. I think everyone knows Central Embassy. I've worked partly on this building, focusing on the cladding. Ideas like these 2 buildings, composite panels and aluminum cladding, are joined into part of the curtain wall panels. On the left side, this is not in Thailand, but on the right side, it's in Thailand. I think many of you know this building. This is in Pasir Ris Road. So this is integrating the aluminum composite panel into the curtain wall panel. So we can do in various ways, not only just all aluminum cladding, but a combination to other facade wall. So different shape of cladding, like this one, spherical shape. The left side building is in Europe. I'm not sure exactly where it is, but thanks to our colleague here for sharing this photo. And on the right hand side is, I think everyone knows that this is in Thailand. So we can shape the cladding into a different form as we want. Use as in canopies, a ceiling, or cladding for MEP areas or carport areas. This particular one is a perforated ACP, or a 3-dimensional look of aluminum composite cladding. Used also in the airport. I think this is the local airport here. And used in the offices, simple flat, diagonal shape, sloping shape, and also in the universities. But what are the factors that we need to do or we need to consider when we design aluminum cladding? First thing is we need to know our materials. What
what do we have in mind? What do we use? Whether we use ACP, A4, A1, A2, FR4, or PE core, when do we use it? Or aluminum solid sheet, as Elliot mentioned. Within the materials, we also need to know the size of the materials that we're working with, the coatings, others like physical properties and constructability of the materials. Next one is the system to be used. A system, not so many of the architects, especially the young architects, may have a very deep idea of the system of aluminum cladding to use. But for an experienced designer, like Patikon, I think they know very well the different kind of system to use for aluminum cladding. So basically there's like two main things, open joint system or a closed joint system. I will touch this later. And then execution. Execution is like, we need to think, when we finish our design, how are we going to install this one? Is it easy to install? Is the contractor capable of installing this? Is the contractor capable of fabricating the shape that we want to do? So these are the things that we need to consider. So, and then maintenance. How do we clean our cladding? And how do we maintain or replace our cladding panels when something is done? Let me start with aluminum solid sheet. Aluminum solid sheet, standard size, we can have like 1,200 mm or 1.2 meter wide up to 1.5 meter wide. Please correct me if I'm wrong. And the length, mostly we, based on my experience here, the most common utilized size or length is like 8 feet, which is like 2.4 meter. So, but this can be customized up to 3.6 meter or depending on the manufacturers. I think Elliot showed earlier a 4 meter cladding earlier. So for aluminum composite panel, it's similar size as in solid sheet, which we have a 19 to 1500 mm wide, and then the length can be customized depending on the design requirements. And aluminum extrusions. Aluminum extrusions, some of you might not have very familiar of how the size works. So aluminum extrusions, they work with CCD or circumscribing diameter. Currently in Thailand, the largest CCD that aluminum extruder can do is 300 mm. But the length can be customized up to 6 meter long. The CCD, what is CCD? CCD is the circumscribing circle diameter. So this is the size of the extrusion that we can shape. So like when you say 300 mm, that means we can shape any extrusion to the shape that we want within the 300 mm diameter. And there's only very few extruders that can do it in Thailand. I think, as far as I know, there's 2. But depending on the design, if the design goes larger than 300 mm, then we can do a series of extrusions, put it together. And then the coatings, I think the three speakers earlier mentioned these coatings already. So one is PVDF, the other one, next one is FEVE, or powder coating and anodizing. So, well, okay. So the other that we need to consider is the alloy. So this is also mentioned in the previous talk. So there's series 3000, series 3000, 5000, and then the tempering of aluminum sheets, H11 up to H22 and 24. For extrusion, the most common use for structure is 60, 63. The tempering is either T5 or T6.
I will not focus on the detail of this one. Then the thickness of the cladding. This is an important factor that we need to consider because this will affect the flatness and the shape that we need to do later. So most common for aluminum sheet that we do is 3 mm and 4 mm. But for the ACP or ACM, you guys know 4 mm is the most common thickness in the market. But products like Aluminium or Poly, I think they have thicker up to 6 mm or maybe more than that. And then thermal expansion. This is always neglected in the design. Thermal expansion. I've seen aluminum cladding designs where the designer wanted a hairline joint. A hairline joint, which is like you could see only a single line. A single line that when the aluminum exposed to a temperature, to an environment more than 20 degrees Celsius, it will tend to expand. The thermal expansion of aluminum is like 0.022 mm per meter per degree Celsius. You see, in Meinhardt requirements, we always try to allow thermal expansion of aluminum 1 mm per 1 meter. So just imagine that if you have a hairline joint cladding system, there's no room for expansion. So what will happen when the aluminum expands? I will show you a picture from some photographs later on. In the bed radius, most cladding, like Elliot mentioned, we cannot have a cladding just a flat aluminum sheet or flat composite panel, depending on the design and the structure supporting behind it. So to strengthen it, we have to bend. And so we need also to know how much we can bend on our materials. What are the radius bend? For solid sheet, then we have a larger radius. For aluminum composite panel, we can do a big group, which we can do actually for aluminum sheet, but fabricators mostly don't do it. And then the system. The most common is open joint and closed joint system. Let me start with open joint system. Open joint system, we use open joint system when the substrate or the structure behind is already waterproof. If we don't have a solid structure behind, then we need to design the system that will waterproof behind. Design in Europe and Asia are somehow different from each other. Like as slide shown by Elliot earlier, even this slide here, an open joint is required to have an insulation behind it. But the most common or basic common design in Thailand where we have a shear wall behind the aluminum cladding, then we don't put any insulation. But we have projects currently where the lead designer requires insulation behind the aluminum cladding. But we have to make sure that the insulation material we use behind is non-flammable or FR material, because that's one of the cause of fire spreading from Grenfell Tower. It's not just the aluminum cladding itself, but also the insulation behind it. So, pros and cons of open joint system. Open joint system, you don't see any silicone. The thing with open joint system, you have to have a very solid framing. Solid framing, you have to have a subframe to ensure that the cladding material is fixed tightly and then hook on to the building where you need to install. In terms of tidiness and cleanliness, well, there's one of the advantages that I see in open joint system is we don't have the silicone or sealant between the joints. Sometimes if we are not careful enough, the sealant will cause bursts. And sealants will attract dust and will cause bursts to the cladding system. But here, we don't have any oil in the cladding system. So the only dirt accumulator is the dust, but it can easily wash away. And for the past few years, I think
there's another technology that they said nanotechnology or self-cleaning coating, and I'm not sure where it was started, but it came out in Thailand very strong, and then many of the designers were asking or the clients were asking can we use a self-cleaning material on the cladding so we don't clean the building that often? Well, I mean self-cleaning materials is another coating on top of the cladding, whatever it is, aluminum or whatever material you have. But so there's a certain life in it as well. I'm not sure some self-cleaning materials how long they last, maybe 3-5 years, and after that, then maybe you have to apply the coating again. So how does it help? Well, I mean, in terms you have to balance it within the cost and how much you will save not cleaning your building. And the next one is the closed joint. This is a simple and a cheaper version because this kind of system you may not need a full perimeter frame, so which will make your cladding cost a bit cheaper than the open joint system. But the thing is this fast to install compared to the open joint system? The open joint system will be faster to install because you have your panels prefabricated from the factory and then put on the brackets on site. Well, and then your amount of fixing on site will be minimum. While the open joints or the closed joint system, you may not have a full perimeter framing, but you have a lot of the screwing or fixing to your structure behind it, and then the work of sealing the joints as well. I've noticed that I've been working in facade for more than 20 years. That tells about my age then. So, and I haven't seen a very, very good silicone applicator. I mean, in terms of joints, there are very few. There are very few, and the reason of this is that I'm not a fan of a closed joint system. Is when you go on site, when you go on a construction site, you watch the guy applying the silicone on the joint. We have silicone supplier here, I believe. I think we have a friend who came here. So I believe the silicone supplier does a lot of training to the different contractors how to apply the silicone properly, from cleaning to application of silicone up to tooling. But let me ask my friend here, Kane, how much do you see that each contractor are doing the same step that you're teaching them? They're in the factory on site. How many percent? Maybe very, very few. You can have 20% will be very happy. So these are the things that you need to consider with designing a cladding with an open joint or closed joint system. Sometimes when I do inspection on site, I have to bring my own tooling silicone. When I see a worker not tooling properly, I will hand this tooling material to them. So use this one. Do not use your finger. Do not use your finger because the most common tooling material that the workers use on site is fingers, not these fingers. Right? So using your fingers, we have oil in our hands. One of the properties of the silicone that will fail is in contact with oil or unclean surface, so you will not have any adhesion. So we have to be careful when we're designing a closed joint system. And then this is a big question: contractors' capability. Their manufacturing facility, are they good enough? Do they have enough sufficient machines or machinery to bend your cladding, to bend properly, to bend without cracking? Sometimes they don't use even machine, they just use their own hand and hammer to bend your cladding.
And then site team's ability. I have worked as a project manager when I was working in a facade contractor. And then the most common disappointment I had was like when I tried to tell my workers that you have to finish 100% of the work before you go out to the next level. But what they do is like put up one panel, panel, and then leave the doors open or unfinished. And I always tell them, why don't you do it now? You have plenty of room to do the drawing, to finish the drawing. You know what's the common answer I get? ก็ไม่เป็นไรเก็บงานที่หลัง นี่ เก็บงานที่หลังนี่คือ I don't know how it is translate it to English But you remember it, yeah? so เก็บงานทีหลั เก็ ง บงานที่หลัง what does it mean? That means you're putting your building in very high risk. High risk in what? In water leakage. Because the weak points, when you put all the panels, not only aluminum cladding panels, but also curtain wall panels, whatever panel or facade panels inside. The easiest way to seal your joints between different walls is when the panels are not totally installed yet, all the panels. So once you install one panel, you have to seal all the joints as much as you can. Not get Nantila. So if any developer or contractor here, I think I would strongly recommend you to watch this phrase, get Nantila. Because later on, when you ask your main subcontractor to finish that ceiling, they will say, oh, I'm too busy, I have other work to do. Because the money you retain from them is not big enough to pay the workers to finish that work. So you have no choice. What will you do? You hire another subcontractor for a higher cost, because that contractor will not seal the joints for low cost. But then you pay that money, so that's an increase in the cost. But then you don't have the assurance that it will be properly sealed. So looking at probably very few designers look at up to this point how their design will be manufactured or will be installed inside later. And then maintenance probably the designer should work with another professional later on how to maintain, how to remove the panel and how to replace and how to clean the panel later on. Then, what are the problems that can possibly arise? This one. This is a building in Bangkok, but I don't know where. I just borrowed this photograph. What happened to this photograph? I think this one, the slope, there's no slope on the cladding. So the cladding which has no slope will tend to have water panding in it. And depending on the type of the coating that you have for the cladding material and the harshness of the water that's panding in it, this is what will happen in your cladding system. And this one also, maybe some drainage neglected. So it makes the cladding very dirty, accumulated dirty, water flowing out in front of the cladding instead of sloping inside the building and to the gutter. Strength of design or problem in installation. We can assure, I always get a question from my client, like they always ask, like, Roger, maybe you over-design the system. When we are designing, we always have certain factors that we need to allow. Factors of safety that we need to allow. And factors of safety in terms of the properties of the material, then factors of safety in installation, and then the safety, how much workers can install the panel or can fabricate the panel. It may look good on paper, but how much
can we achieve from paper to reality? Can we achieve 100% of our design into up to the installation? I'm not sure. Maybe some of you have done it, which is very, very good. And on the left project, on the left photograph, I mean, like, this is, we may look at this like an installation issue, or probably the fixing were not done properly on site, or a failure in terms of the bracketing system or the structural support of the panel. On the right-hand side photograph, you will see that the panel gone up. This is in Thailand. This is a cladding of the one showroom, Thai showroom. So this panel go up. So which is very dangerous. So we may design it in paper properly with the proper calculations, but when we put it on site, are the installer putting it the same way as we design? So these are one of the factors that we need to look at when designing. So you may design to a certain factors, but you must allow errors on site. Errors on site, construction tolerance, and then the biggest problem is human errors. This always happens almost in every site. And then coating problems. I mentioned earlier, we have different kinds of coatings. We have PVDF, FEVE. So if we have fake coatings or not proper coatings, this may happen in our building. So the color inconsistency, color fading in a very few years' time, and color cracking. So those are the things that we need to consider from our material. Flatness problem. The panels may be too big in our design, so we need to look at maybe we need to install some stickiness behind it. So if you don't lock it properly, this may happen in our building. Unless you want a wavy building, then that's fine. Flatness as well, and this is one example of the joint that needs to be considered. I mentioned earlier. This one has hairline joint. Normally, when we recommend to have a certain joint between panels on the cladding, right? I mentioned earlier thermal expansion, but this one, the designer wants very little joint and hairline joint. So what they did is like put all the panels together without bending, without a bend on the edge of the panel, so it's just like a flat panel put together. And then you can see the wavy ceiling. This is the ceiling of the staircase and the ceiling of the walkway. So if we're not careful enough, if you can accept this kind of quality, then that's fine. And joint problem, like I said, this is also an installation issue where we have allocated the proper joints on the cladding, but during installation, the tolerance, the construction tolerance are way too much. So under installation problem, they just want to put there to finish a certain square meter of the work so they can get their money out. So it requires supervision, proper supervision as well. So wrapping up, too fast. So wrapping up, so what are the things or what are the tips that we can give you in having your design from your idea turn into reality? Number one is you have to know your cladding material limitations. You have to know the size, the size limits of your materials, the coating, and the strength of your materials. And one of the things that I always tell my architect colleagues is like, please incorporate the joints in your design. I worked with many Thai architects. Like I said, my background was engineering, and when I first worked for Meinhard, I always think like an engineer. Whatever I see on paper, you cannot bend it.
you have to work like what I showed you on the paper. But working with architects will not agree to that. I said, I want this, I want this, I want that. You make it work. After 5 years of working, I learned a lot from the architects. Now, even I told myself, I always tell myself, when you design, do not think like an engineer only. Think what the architect thinks. Even now, I work for facade for 30 more than years. I still could not reach the level of thinking of the architects. They're just way beyond our mind. They can think things that we cannot think. So even until now, I'm still learning a lot from this experience, architects, locally and internationally. So doing the design does not just end from the architects, but it's a collaboration of different designers, the structural designers, the facade designers, and the contractors and the client as well. So one of the things is knowing materials. So we know how to incorporate the joints in our design. We know what to do, whether we need to add additional stickiness or other reinforcement. Like I said, utilize and integrate joints in the design. When you say joints, like this louver itself, if you put it like as one, if you look at one element of this louver, it looks nothing. But if you put it together on a certain joints spacing, it looks nice. So there are joints that may not be visible when you put it on top of the building. So that's you need to consider as well what kind of expression you want to do for your building. The next one is allow tolerances for fabricators, assembly, and installation. I don't know how much you've seen on site, but I've seen projects, one of our projects where the structure is out of the tolerance by 100 mm. Well, I mean, the common practice, like in our specifications, we always allow for plus minus 25 mm for the facade design. But if you look at the reality, the construction tolerances also limit. Let's say, as far as I remember, if there's any structural engineer here, it's L over 400 or H over 400 for the slab. If you calculate that based on the current building design, so it's about 25 to 30 mm. But in reality, construction errors are more than that. I haven't seen any project of ours where there's no chipping of concrete done. There's always chipping of concrete done. So you have to work closely with the other designer, whether how much tolerance you need to allow for your design. So it involves with the system of the design of the cladding as well. And sometimes people tend to close their eyes in the reality of the errors on site. But if you go on site often, you will see how much error there is that you need to allow in your design. And then, if you need to consult specialists for specific design, please do so, because that will help a lot. I'm not expert in everything. Not all of us are expert in everything. We are expert in something, so we can share knowledge to achieve our design. Thank you very much. จบมือกับ ปีหลังเสร็จเร็วหิว จบโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราพักทานอาหารกลางวันกันตอนนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน13 นาฬิกานะครับเดี๋ยวเจอกันครับเชิญทุกท่านนะครับ ก็วิทยากรขอเชิญทานอาหารร่วมกันที่ชั้น 2 ห้องที่ถนนลาดลุเดี๋ยวเราไปนะครับมีผู้ติดตามได้หนึ่งคนนะครับครับเชิญนะครับเชิญวิทยากรเลยนะครับต้องบอกไอ้นี้เขาฟังออกใช่ไหม คุณหญิงคุณเจรี่จะมาไม่นาน2 คนกับละเอียดเข้าไปทำด้วยกัน
คือจัดการกับมดหน่อย